Mɔnnɛn b'ɔ ti le mɔcuɛ i cɛn ba klikli'n, Mari b'ɔ fin Magdala ng'ɔ ndia'n su lɔ nglɛmun ndɛ kpa kɛ lika nian titiman'n, ɔ wun kɛ b'a yi yɛbuɛ b'ɔ o ndia'n i anuan nun. Ɔ wanndi ko to Simɔn Piɛr nin Zezi sɔnnzɔnfuɛ nga Zezi klo i kpa'n, ɔ se be kɛ b'a yi e Min'n i fuɛn'n ndia nun. E si'a lika nga be yili'n. Kɛ Piɛr nin Zezi sɔnnzɔnfuɛ sɔ'n be fite kɔ ndia'n su lɔ'n, be nnyɔn'n be wanndi. Sanngɛ kun wanndi kpa tra Piɛr. Ɔ dun mmua ju ndia'n su lɔ. Ɔ kpɛ i nyin ase. Ɔ wun tannin tanmue bɔ be gua lɛ'n, sanngɛ w'a wua lɔ. Simɔn Piɛr bɔ ɔ ka siɛn'n, ɔ ju lɛ, ɔ wlu ndia nun lɔ. Ɔ wun tannin tanmue bɔ be gua lɛ'n, nin tannin nga be fa kata Zezi ti'n, b'a bubu nun. Ɔ gua i ngunmin. Yɛ Zezi sɔnnzɔnfuɛ ng'ɔ dun mmua ju ndia'n su lɛ'n, i kusu wlu lɔ. Kɛ ɔ wunnin i'n, ɔ lafi su kɛ Zezi a cɛn. Afin be nian wun Ɲanmiɛn ndɛ nga be kleli kɛ san Zezi cɛn'n i wlɛ. Yɛ be sa be sin be ɔ be awlo. Sanngɛ Mari jin ndia'n i anuan'n nun lɛ, ɔ sun. Kɛ ɔ sun'n, ɔ kpɛ i nyin ase nian ndia nun lɔ. Ɔ nian anz nnyɔn yɛ, tannin ufue o be wun. Be ti kan Zezi fuɛn'n nna lɛ'n. Kun ti i ti lika lɔ, yɛ kun ti i ja ngua lɔ. Yɛ be usɛ i kɛ, Mmo, nzu ti yɛ a sun-ɔn? Ɔ se be kɛ, B'a fa min Min'n i fuɛn'n, n si'a lika nga be yili'n. Kɛ ɔ kan sɔ'n, bɔ ɔ kpɛ i nyin'n, ɔ nian'n, sran yɛ ɔ jin. Sanngɛ w'a wunmɛn i wlɛ kɛ Zezi-ɔ. Yɛ Zezi usɛ i kɛ, Mmo, nzu ti yɛ a sun-ɔn? A kunndɛ nguan? Ɔ bu i kɛ fiefuɛ'n niɔn. Ɔ se i kɛ, Nja, sɛ wɔ yɛ a fali'n, kle min lika nga a ko yili'n, maan n ko fa. Zezi se i kɛ, Mari. Ɔ kpɛ i nyin, ɔ se i Ebre nun kɛ, Rabuni. Rabuni'n ti dunman bɔ be fa flɛ be ninnge klefuɛ mun. Yɛ Zezi se i kɛ, Nán kan min, afin n fua n Si wun lɔ ka. Sanngɛ kɔ n niaan be sin, ko se be kɛ, N fun kɔ min nin amun e Si'n, bɔ ɔ ti min nin amun e Nyanmiɛn'n i wun lɔ. Mari b'ɔ fin Magdala'n, ɔ wa kan kle Zezi sɔnnzɔnfuɛ'm be kɛ ɔ wun e Min'n, yɛ ɔ kan ndɛ nga ɔ kan kleli i'n kle be-ɔ. Le kunngba sɔ'n, i nnɔsua nun'n, Zuifu'm be wun srɛ ti i sɔnnzɔnfuɛ'm be nyin be sin anuan. Sa sɔ'n yoli mɔnnɛn b'ɔ ti le mɔcuɛ'n i cɛn ba klikli'n. Zezi wlu lɔ, ɔ jran be afiɛn lɛ, ɔ se be kɛ, An gua amun wla ase. Kɛ ɔ kan sɔ'n, ɔ fɛ i sa'n nin i nvle nun'n kle be. Kɛ e Min'n i sɔnnzɔnfuɛ'm be wunnin i'n, be klun jɔli. Yɛ ɔ se be ekun kɛ, An gua amun wla ase. Kɛ n Si fa sunman min'n, n kusu n fa sunman amun sɔ. Kɛ ɔ kan ndɛ sɔ'n, ɔ fita be su naan w'a se be kɛ, An sɔ Nyanmiɛn wawɛ'n nun. Be nga an yaci be wun sa'n cɛ be'n, Nyanmiɛn yaci cɛ be. Yɛ be nga an yaci be wun sa'n cɛ be'n, be wun sa liɛ'n ka be wun. Kɛ Zezi bɛ i sɔnnzɔnfuɛ'm be wun lɛ'n, nn Tomas bɔ be flɛ i Nda'n. B'ɔ ti be 12 be nun kun'n, ɔ nuan lɛ wie. I sɔ'n ti, be nga be se i kɛ, Y'a wun e Min'n, sanngɛ ɔ se be kɛ, Sɛ m'an wunmɛn i sa klun kpɛngbɛ'n i osu'n, sɛ m'an fa n sa m'an wlɛ i kpɛngbɛ osu sɔ nun'n, yɛ sɛ m'an fa n sa wlɛ i nvɛn nun liɛ'n i osu nun'n, n fɛ i mlɔnmlɔn. Kɛ ɔ di lemɔcuɛ'n, Zezi sɔnnzɔnfuɛ'm be o sua lɔ ekun. Tomasi nin be yɛ be o lɛ-ɔ. B'a ɲin be sin anuan. Sanngɛ Zezi wlu lɔ. Ɔ jran be afiɛn lɛ, ɔ se be kɛ, An gua amun wla ase. Yɛ ɔ se Tomasi kɛ, Fɔ ɔ sa mma'n bla. Nian n sa'n, fɔ ɔ sa'n bla ekun. Fa wla nvɛn nun liɛ'n i osu nun. Nán yo sran b'ɔ lafi asa su-ɔ, sanngɛ lafi su. Yɛ Tomasi se i kɛ, Min Min Nyanmiɛn Kpli. And my God. Yɛ Zezi se i kɛ, A wun min ti yɛ a lafi su-ɔ. Sanngɛ be nga b'a wun-man min bɔ be lafi su'n, be liɛ su ti ye. Zezi yi atrɛ kpanngban kpa ekun i sɔnnzɔnfuɛ'm be ɲrun bɔ b'a kla be fluwa nga nun. Sanngɛ kɛ ɔ yo naan amun a lafi su kɛ Zezi ti Klist, Ɲanmiɛn Wa'n, i ti yɛ be klɛli nga. Yɛ sɛ an lafi su'n, i ti amun ɲan nguan. Kɛ ɔ yo sɔ'n, i sin, Zezi fɛ i wun kle i sɔnnzɔnfuɛ mun ekun Tiberiade fɛtɛ nuan lɔ. An nian i wun wafa ng'ɔ yi kle be'n yɛ, Simɔn Piɛr nin Tomas bɔ be flɛ i Nda'n, nin Natanaɛl bɔ ɔ fin Kana Galile mɛn'n nun'n, nin Zebede mma mun, yɛ Zezi sɔnnzɔnfuɛ nnyɔn ekun be o lika kun. Simɔn Piɛr se be kɛ ɔ su kɔ lala gualɛ. Be se i kɛ, E nin wɔ e kɔ. Be fite be ko fu alie nun ɔli, sanngɛ b'a nyan like fi kɔnguɛ sɔ'n. Kɛ aliɛ wá cɛ́n'n, Zezi o nzue'n i nuan su lɛ, sanngɛ i sɔnnzɔnfuɛ'm be sia kɛ i ɔ. Zezi usa be kɛ, Gbanflɛn mun, amun a nyan jue wie? Be waan, Ɛɛn. Ɔ se be kɛ, An gua lala'n alie'n i fama su, amun ɲan wie. So they threw the net out and could not pull it back in. Be guali, kpɛkun jue'n i kpanngban'n ti be kwlɛ i cuɛn kun. Yɛ sɔnnzɔnfuɛ nga Zezi kle i'n, ɔ se Piɛr kɛ, E Min'n niɔn. Kɛ Simɔn Piɛr ti kɛ e Min'n, ɔ fɛ i tralɛ'n blɛblɛ i bo, afin i wun ti kplɛn, naan w'a tɔ nzue nun. I sɔnnzɔnfuɛ nga be nin alie'n yɛ be ba, be cuɛn lala'n, jue'n sɔn nun kpa yɛ be ba, afin be nin cenje'n mantan, ɔ ju mɛtri ya. Kɛ be jrali'n, be nian'n, sin yɛ, jue o su, yɛ kpanwun o lɛ. Zezi se be kɛ, An fa jue bɔ an fin tralɛ'n wie bla. Simɔn Piɛr fu alie nun, ɔ yi lala'n guɛ i ase. Jue dandan 53 o nun. Ɔ nin i sɔnlɛ sɔ ngba'n, lala'n w'a titiman. Zezi se be kɛ, An bla di like. Sanngɛ i sɔnnzɔnfuɛ'm be nun kun sa trɛ i awlɛn a usɛ i kɛ, Ɔ wan? Afin be ngba be si kɛ be Min'n niɔn. Zezi wun lɛ, ɔ fa kpanwun nin jue man be. Kɛ Zezi cɛnnin'n i kpɛ nsan su b'ɔ fɛ i wun kle i sɔnnzɔnfuɛ mun'n yɛ. Kɛ be wie like'n di'n, Zezi usa Simɔn Piɛr kɛ, Zan wa Simɔn, a klo min tra be nga mun? Ɔ se i kɛ: "Ɛɛn, nannan, a si kɛ n klo wɔ." Yɛ Zezi se i kɛ: "Nian n bua'm be lika." Ɔ usɛ i ekun kɛ: "Zan wa Simɔn, a klo min?" Piɛr se i kɛ: "Ɛɛn, nannan, a si kɛ n klo wɔ." Zezi se i kɛ: "Nian n bua'm be lika." Ɔ usɛ i kpɛkun ekun kɛ: "Zan wa Simɔn, a klo min?" I kpɛ nsan su liɛ'n b'ɔ usɛli i'n, ɔ yili Piɛr ya, yɛ ɔ se kɛ: "Nannan, a si sa'n kwlaa. A si kɛ n klo wɔ." Zezi se i kɛ: "Nian n bua'm be lika." Nanwlɛ, kɛ a to e gbanflɛn'n, ɔ bɔbɔ a fa ɔ kplo'n ci wɔ bo, a kɔ lika nga a klo'n. Sanngɛ kɛ a ko yo kpɛnngbɛn'n, a tinngɛ ɔ sa, sran wie yɛ ɔ fa ɔ kplo'n ci wɔ bo-ɔ. Ɔ fa ɔ kɔ lika nga a kloman'n. Ɔ kɛn i sɔ kɛ ɔ fa kle wulɛ nga Piɛr w'a wu'n b'ɔ maan Nyanmiɛn nyan kɔmin'n. Kɛ i nuan tɔli'n, ɔ se i kɛ: "Su n su." Piɛr kpɛ i nyin, ɔ wun Zezi sɔnnzɔnfuɛ ng'ɔ klo i kpa'n, bɔ kɛ be di like'n, ɔ kisa Zezi wue nun'n, ɔ usɛ i kɛ: "Nannan, wan yɛ ɔ fa ɔ man sran mun?" Kɛ Piɛr wunnin i'n, ɔ usa Zezi kɛ: "Nannan, yɛ nga li?" Yɛ Zezi se i kɛ: "Sɛ n klo kɛ ɔ tran lɛ lele mɔ ɔ fa ju n balɛ'n, ɔ ndɛ o nun. Ɔ li su n su." Ɔ maan ndɛ sɔ'n tru e niaan'm be nun kɛ i waan i sɔnnzɔnfuɛ sɔ'n su wuman. Sanngɛ Zezi a sa Piɛr kɛ ɔ su wuman. I waan sɛ ɔ klo kɛ ɔ tran lɛ mɔ ɔ fa ju i balɛ'n, i ndɛ nuan nun. I sɔnnzɔnfuɛ kunngba sɔ'n yɛ ɔ kan like sɔ'm be ndɛ yɛ ɔ klɛ be-ɔ. Ɔ maan e si kɛ ndɛ ng'ɔ kannin'n ti nanwlɛ. Zezi yo like wie mun ekun kpanngban kpa. Ɔ n bu i kɛ sɛ be waan bé klɛ́ be kunngunngun, i sɔ fluwa'm be su suan mɛn'n nun.